I tambe nos ta rekomendá pa modernisá e penshun di biuda i biudes pa esaki por generá mas surplus ku por fortifiká e reserva di e fondo di AOV. Pasobra importante ta pa e fondo di e AOV tin sufisiente reserva pa por sigui garantisá e sostenibilidat di e fondo. Sí, e prima ta paktá na 5,5% total i por lo pronto nos no ta mira. Loke sí nos tambe ta proponé gobièrnu pa hasi ta adaptá e premieloongrens, ku ta e salario máksimo ku bo ta paga awor aki nan, e mas ku 10 aña ta na 85 mil florin. Te ku ta momento pa nos por duna su indexering tambe manda ariba. Riba 22 mil penshonado. Riba 22 Riba 22 mil penshonado. I kresiendo tambe? Ta kresiendo, pero gradualmente, 100, 200 pa aña. Na 2025, e ta bai konosé un oumento, na momento ku e edat yega 65, ku bo ta bai mira un grupo mas grandi tambe drenta den fondo. Otro aña e ta yega 65, pero na 2025 bo ta mira impakto ku lo mira ku lo bai bin komo 800 penshonado adishonal. E lo krese komo 800 penshonado aserka. Tambe pa mi menshoná esaki tambe, Speed, manera sa impuesto a kuminsá saka e biyetenan di inkomstenbelasting pa 2022 i pa esei nos tin un grupo di penshonado ku tin ku esaki i nos a pone riba post djamars e loonopgavenan pa e pensionadonan i esnan ku ta riba nos parti digital nan por haya e nan loonopgave tambe den nan e-mail pa asina nan por kumpli ku e yenamentu di nan papel di belasting pa 2022. Pues esei tambe ta kanando i sí, e lo ta yegando pa siman ku den transkurso di 8 siman mas di 6 mil penshonado lo risibí nan papel na kas. Aña ku nan 64 i mei. Mi ta yegando na 65. Aña ta yega 65, kaminda e ta stabilisá 2024. Mi tin ku bisa ku nos tin e diferente kanalnan di komuniká ku e departamento di penshun i bou tur sirkunstansia nos ta hasi nos máksimo pa tur penshonado por haya e servisio ku nan tin mester. Te awor ku nan ningun penshonado a keda sin kobra pasobra nan no por a komuniká ku SVB.